ngay ô quê ta lưng hoa khai nó chưa lòng không khó đúng nhà thâu sức là nhỏ nhỏ và đúng không hề mê quy ta sama看那个吧，看这个吧。Yai me waganyo ye o play la ko sule ye mo ye ba ye phi ye phu khela me ganyo ye sweet the clear cloud la kulu anorm do yai me waganyo
you all play like go sule you moye ba you pay per kala me ganyo you see the clear claw like lu anon bro you go so yeah da ganyo chika you go to yeah da ganyo claw see ganyo ya lo lo you pu to cho sa to ba tu ba ke lu ga ti ya de ya le me chala na sa ya le ne ke ganyo phoe do o do ta fam ble do ta khwe ta ya ye ke si so jida de ye de me chala ye sa ba sa khu yan da do ma lai ke ba ganyo pho do ga yo